to bind your body, your soul, and your spirit to the will and the purpose of God. Right now, begin to bind your spirit, bind your body, bind your soul. Prayer. Al Espíritu de Dios, priez. Empieza a atar tu cuerpo, tu espíritu y tu alma al Espíritu de Dios, a la voluntad de Dios. Begin to bind your body, your soul, your spirit to the will and purpose of God for your life. Ata tu cuerpo, tu alma y tu espíritu a la voluntad y el propósito de Dios. I bind my body, Je lie mon corps, my soul, mon âme, my spirit mon esprit to the will and purpose of God for my à life. la volonté, au but de Dieu dans ma vie. Prayer. Priez. Viewers all over the world, right now begin to bind your body. The Bible says whatever we bind here on earth shall be bound in heaven. Whatever we lose here on earth shall be lost in heaven. Todo lo que deseas Right now begin to bind your body, your soul, your Ata tu spirit cuerpo, tu alma to the will and purpose of God for your life. a la voluntad de In the Dios. name of Jesus En el Christ. nombre de Jesús. Right now, command that demon who is behind that situation. Commandez ce démon qui est dans cette Command them out, situation. command them out, command them Commandez-le de out. sortir. Command that demon, Ordena ese command demonio, that spirit a ese espíritu who is responsible to that situation, responsable de who esta is situación. responsible to that challenge. Commandez à cet esprit Command that demon, command that responsable devil who is ce défi, responsible to that situation, ce démon who is responsible to that situation. qui est responsable pour Command cette them out, situation. command them out, command them out in the name of Jesus. Ordénale fuera en el nombre de Jesús. Commandez de sortir dans le nom de Jésus-Christ. Commandez au démon derrière votre situation de sortir dans le nom de Jésus-Christ. Ese demonio detrás de tu situación, ordénale que salga en el nombre de Jesús. You demon, Toi démon, Tu demonio, out of my life. dehors de ma vie. fuera de mi vida. You demon, Toi démon, Tu demonio, out of my sors de life. ma vie. fuera de mi vida. You demon, out of my Toi life. démon, sors de ma vie. You demon, Tu demonio, out of my life. fuera de mi vida. Prayer. Priez. Ora. Continuez de prier. Dites, toi démon, sors de ma vie dans le nom de Jésus-Christ. Continúa orando. Ordénale al demonio que salga de tu vida en el nombre de Jesús. Ordénale fuera. You demon, you evil Toi spirit. démon, toi esprit méchant. I command you Espíritu out of my demoníaco, life, te ordeno fuera de mi out of my vida. business, Sors de ma vie, sors de mes out of my affaires. life, Fuera de mi vida. out of my marriage, Sors de ma vie, de mon out of my mariage. life, Fuera de mi vida. out of my finances. Sors de mes finances. Prayer. Ora. Ordena al demonio que salga de tu vida en el nombre de Jesús. Continuez de commander à ce démon de sortir de votre vie, de sortir de votre mariage, de sortir de votre situation, de sortir de vos finances dans le puissant nom de Jésus-Christ. Priez. Empieza a ordenar a ese demonio que salga de tu matrimonio, de tu vida, de tus finanzas. Ora, que salga en el nombre de Jesús. In the mighty name of Jesus, out of my life, you demon, Tu demonio, out of my life, fuera de mi vida. you evil Toi spirit, démon, toi esprit méchant. out of my Sors de ma life. vie. Prayer. Priez. Ora, ordénale al demonio que salga de tu vida en el nombre de Jesús. Continue de prier. Dites, toi démon, toi esprit méchant, sors de ma vie dans le nom de Jésus-Christ. Priez. Toi démon, sors de ma vie dans le nom de
fuera, ordénale fuera. You demon. Tú demonio, And your sickness, your disease. con tu enfermedad y tu dolencia. I command this disease. Tu infirmité, tu This maladie, infirmity. Esa This enfermedad, disease. cette maladie, This cette infirmité, infirmity. esa enfermedad. Out. Fuera, Out. Out. Below. Out. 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 fuera, Out. fuera. You infirmity. tu infirmité, You infirmity. Tu enfermedad, You disease. Tu maladie. You sickness. Tu enfermedad. Command them out. Command them out. Command them out. ordénale fuera, ordénale fuera. commandez-leur de sortir dans le nom de Jésus-Christ. Watch and see people vomiting out poisonous substance from their system, and those who possess demonic spirit are being exposed. This is happening live and direct. See what is happening on your screen. Viewers out there, distance is not a barrier. Anywhere you are right now, stay connected. There is anointing in the house. Begin to use your faith to put a demand right now. Out! Out! Fuera, Out! fuera, Out! Dehors! Out! Dehors! Out! fuera, Out! fuera. Out! Dehors! Prayer! Priez! Continúa orando. Watch and see what's happening. No hiding place for demons. See the evil spirits operating in their life, tormenting them, being exposed, and see what they're vomiting out. This is not ordinary saliva, but a poisonous substance that has been in her system for so long. Command them out, command them out, command them out, command them out, command them out. Ordénale fuera, ordénale fuera. Commandez-leur de sortir dans le nom de Jésus. Command them out, command them out. Ordénale fuera, ordénale fuera. Continuez de leur commander de sortir dans le nom de Jésus. Commandez-leur de sortir. You affliction. Tu You aflicción. fibro. Tu You fibroma. affliction. Tu You aflicción. fibro. Tu fibroma. Command them out, command them out, command them out. Ordénale fuera, ordénale fuera. Commandez-leur de sortir dans le nom de Jésus-Christ. 3 afflictions, 3 fibromes. In the Dehors. name of Jesus, command them out. En el nombre de Jesús, ordénale fuera. In the mighty name of Jesus, command them out. En el nombre de In your Jesús. blood. Fuera de tu In sangre. your blood. Fuera de In tu your sangre. kidney. Faites-les sortir In de your votre sang, kidney. En tus In your riñones. liver. de vos reins, votre In your foie, liver. En tu In hígado. your kidney. De vos reins. In your bone. En tus You huesos. affliction. de vos os, toi, You affliction. affliction. Tu aflicción. Command them out, command them out, command them out. Ordénale fuera, ordénale fuera. Commandez-leur de sortir. To destroy. We are many. In the mighty name of Jesus. Dans le nom de Jésus-Christ. En el nombre In de the Jesús. mighty name of Jesus. En el poderoso nombre de Jesús. I command that affliction out. Ordeno esa aflicción fuera. Je commande à cette affliction de sortir.
This affliction, leave my people. Esa aflicción, deja a mi pueblo. Leave my people. Pour affliction, laisse mon peuple. Leave my people. Deja a mi pueblo. Laisse mon peuple. Watch the screen. You can see mixture of blood. Wherever you have that affliction, Donde sea que esté esa that aflicción, disease, esa enfermedad, that sickness, I command them out in the name of Jesus. le ordeno fuera en el nombre de Jesús. I command them out in the name of Jesus. Là où vous avez cette affliction, cette maladie, je le commande de sortir dans le nom de Jésus-Christ. I command them out in the name of Jesus. Le ordeno fuera en el nombre de Jesús. Dehors dans le nom de Jésus-Christ. I command them out in the name of Jesus. Ordeno fuera en el nombre de Jesús. On commande de sortir dans le nom de Jésus. I command them out in the name of Jesus. Ordeno fuera en el nombre de Jesús. On commande de sortir dans le nom de Jésus. Look at the screen. I command them out in the name of Jesus. Ordeno fuera en el nombre de Jesús. On commande de sortir dans le nom de Jésus. Wherever that affliction is located, Donde esté esa aflicción wherever localizada. that affliction is located, Là où se trouve cette affliction, wherever it is Donde located, esté localizada. be it your kidney, que ce soit là où se trouve, your liver, En tu hígado. your dans vos blood, reins, votre foie, votre sang, command them out, command them out. Open your lips and begin to command them. Abre tus Command ojos them out. y ordena fuera esa aflicción donde esté localizada, en tu hígado, en tus riñones, en tus huesos, en tu sangre, en tu sistema. Ordénale fuera en el nombre de Jesús. continuez de prier, ordonnez quelle que soit l'affliction que vous avez, que ce soit dans votre sang, que ce soit dans vos os, que ce soit dans vos tendons, que ce soit dans vos muscles, que ce soit la partie de votre corps. Commandez-leur de sortir dans le nom de Jésus-Christ. Watch the screen. On the right side of the screen, people committing out at the overflow section of the church. Viewers out there, remember the Bible says he sent forth his word and healed them. Distance is not a barrier as you are under the influence. Watch your screen. Tell affliction to leave your blood. Say affliction, leave my blood. Aflicción, deja mi Leave sangre. my kidney. Affliction, laisse mon sang. Leave my liver. Deja mi hígado. Laisse Prayer. mes reins, laisse mon foie. Priez. Ordénale a toda aflicción que deje tu sangre, tu hígado, tus riñones. En el nombre de Jesús, ora. Continuez de commander à l'affliction de quitter votre sang, de quitter vos reins, de quitter votre foie dans le puissant nom de Jésus-Christ. Priez. Say affliction, leave my body. Aflicción, deja mi cuerpo. Leave my kidney. Deja mis riñones. Leave my liver. Deja mi hígado. Leave my blood. Deja mi sangre. Leave my organ. Affliction, laisse mon sang, laisse mon Prayer. foie, laisse mes reins, laisse mes organes. Priez. Ordénale a toda aflicción que deje tu sistema. Ora, que deje tu sangre, tu cuerpo entero. En el nombre de Jesús. Viewers, Téléspectateurs, Espectadores. Tu aflicción. leave my people. Deja mi pueblo. laisse You mon peuple. affliction, Tu aflicción. leave my people. Affliction, laisse mon peuple. Deja mi pueblo. Wherever it is located, Donde quiera que estés. that disease, that Esa sickness, aflicción. that affliction, Soit l'endroit où se trouve I cette command affliction, them out in the name of Jesus. cette maladie, je le commande de sortir.
I command them out in the name of Jesus. Le ordeno fuera en el nombre de Jesús. I command them out in the name of Je Jesus. commande de sortir dans le nom de Jésus. Wherever it is located in your Donde quiera que body. esté, en tu cuerpo. Wherever it is located in your body. Que soit là, sont localisés I sur votre command them corps. out in the name of Le Jesus. ordeno fuera en el nombre de Jesús. You Je leur commande de affliction. sortir dans le nom de Jésus. Leave my people. Deja mi pueblo, aflicción. You infirmity. Affliction, infirmité. Leave my people. Laisse mon peuple. You Enfermedad, disease, you sickness. dolencia. I curse in the name of Te Jesus. maldigo en el nombre de Jesús. Lose. Soit maladie, Lose. soit infirmité. Lose. Je te maudis. Lose. Soyez déliés. In the name of Jesus. Se maldita en el nombre de Confess Jesús. your freedom. Confess your Confessez freedom. votre Believers liberté. all over the world. Confiesa tu Begin to libertad. confess your freedom. Confiesa tu libertad. In the mighty name of Jesus Christ. Wherever it is remain, Quel que soit ce qui demeure, any organ that is sick, be healed. Cualquier órgano sea sanado. Be healed. soit l'organe qui est toujours malade, soit Be guéri. healed. Sea sanado. Place your hand wherever you still have that affliction, that pain. You believe that pain is still there. Place your hand. The right hand of God is power. I command it out. That place, that place, that place. I say, you organ, you affliction, you disease, whatever name call it. I cause it and I cause it and remove it in the name of Jesus. Leave my people in the name of Jesus. Deja mi pueblo en el nombre de Jesús. Leave my people in the name of Jesus. Placez votre main là où vous avez la douleur. Quel que soit l'organe qui est malade, soyez guéri dans le nom de Jésus. Leave my people in the name of Jesus. Deja mi pueblo en el nombre de Jesús. Laisse mon peuple dans le nom de Jésus. Open your lips and begin to cause that affliction to leave you. Say, leave me. Di, aflicción, My body is déjame. the temple of Holy Mi Ghost. cuerpo es el templo del My body Espíritu is the Santo. temple of Holy Dites à Spirit. l'affliction, Leave laisse-moi. me. You affliction, leave me. Mon corps est le temple du Leave my Saint-Esprit. body. Leave my body. Deja mi cuerpo, Leave my aflicción. blood. Deja mi Leave my sangre. liver. Deja mi Leave hígado. my kidney. Mis riñones. Leave my blood. Deja mi Leave my sangre. bone. Laisse mon corps. Cause it out. Continuez de maudire In cette the name affliction. of Jesus. Open your lips, open your lips, open your lips, open your lips. Affliction, laisse mes reins, laisse mon foie, laisse mon cœur, laisse mon corps dans le nom de Jésus-Christ. Priez. Abre tus labios y empieza a maldecir toda enfermedad, toda afección. Maldita de tu cuerpo, de tu sangre, de tus órganos, de tus huesos, de tu hígado. Sea maldecida en el nombre de Jesús. Dites, mon corps est le temple du Saint-Esprit, toi affliction, laisse-moi, laisse mon corps, laisse mes reins, laisse mon foie, laisse mon corps, laisse mon sang dans le nom de Jésus-Christ. Continuez de prier. Cause it out. Say you affliction. Di tu aflicción. You affliction. Tu aflicción. Wherever it is located. Toi affliction, Begin. Donde esté localizada. Open your lips, Empieza. open your lips, open your lips. Wherever it is located, Donde quiera que esté I call you localizada. out, I command you out. Te ordeno Leave fuera. my body. toi Leave my affliction, body. que ce soit là où tu te Leave my trouves, body. je te Leave maudis, my body. laisse Leave mon my corps. body. Leave my body. Deja mi Prayer. Continuez de prier, dites, mon corps est le temple du Saint-Esprit, toi affliction, laisse mon corps dans le nom de Jésus-Christ.
Ora, tu cuerpo es el templo del Espíritu Santo. Ordena toda aflicción, toda dolencia que deje tu cuerpo en el nombre de Jesús. Fuera de tu sangre, de tus riñones, de tu hígado, de tus huesos. Ordénale fuera en el nombre de Jesús. Bring her out, bring her out. I flush it out, whatever it is, in the name of Jesus. Flood them out in the name of Jesus. Que sea expulsado en el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Expulsa esa Flood them dolencia. out in the name of Jesus. Parce que se trouve Say, dans Holy votre système. Ghost! Purgez-les de votre système dans le nom de Holy Jésus. Ghost! Saint-Esprit. Holy Ghost! Espíritu Santo. Holy Ghost! Saint-Esprit. Holy Ghost! Espíritu Santo. Flood them out, flood them out, flood them out, flood them out. Prayer. Purgez ces choses de votre système dans le nom de Jésus-Christ. Priez. Empieza a expulsar toda enfermedad en el nombre de Jesucristo. Tu cuerpo es el templo del Espíritu Santo. Ora. Continue to watch your screen. People are still vomiting out a poisonous substance in the system. Open your lips, open your lips, open your lips, wherever it is located. Donde estés Holy enfermo. Ghost! Espíritu Santo. Holy Ghost! Saint-Esprit. Open your lips, prayer, prayer, prayer. Begin to remove them in the name of Jesus. Remueve esa That enfermedad. affliction, that affliction, that affliction, that affliction. Remove them in the name of Jesus. Prayer. Esa aflicción, empieza a removerla en el nombre de Jesús. Donde esté esa aflicción o esa enfermedad, sea removida en el nombre de Jesús. Remove them, remove them, remove them, remove them. Say out. Dis dehors. Say out. Dehors. Say out. Y fuera. Say out. Y fuera. Say out. Fuera. Say out. Dehors. Say out. Dehors. Say out. Fuera. Say out. Fuera. Say out. Dehors. Say out. Dehors. Say out. Fuera. Say out. Fuera. Say out. Dehors. Say out. Dehors. Say out. Fuera. Say out. Fuera. Say out. Dehors. Prayer. Ora, empieza a ordenar fuera toda enfermedad en el nombre de Jesús. Remove them, remove them, remove them, remove them, remove them, prayer. Remove them, remove them, remove them, remove them, remove them, remove them. Remove them, remove them, remove them, remove them. Prayer. Open your lips, open your lips. Enlevez-les, enlevez cette affliction, enlevez-les dans le nom de Jésus-Christ. Priez. Espectadores, abre tus labios y empieza a remover, echa fuera toda enfermedad en el nombre de Jesús, por el poder del Espíritu Santo. Watch your screen, see what is happening. Do the place, my friend. List of people from other countries. That's one of the visitors all the way from Russia, vomiting out the poisonous substance in our system right now. Command them, command them out, command them out. Command them out, command them out, command them out. In the name of Jesus Christ. En el nombre de Jesús, In ordena the fuera. name of Jesus Dans le Christ. nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus En el Christ. nombre de In the Jesucristo. name of Jesus Dans le nom de Christ. Jésus-Christ. In the name of En Jesus el nombre de Christ. Jesucristo. In the name of Dans le Jesus nom de Christ. Jésus-Christ. In the name of Jesus En el Christ. nombre de In the Jesucristo. name of Dans Jesus le nom de Christ. Jésus-Christ. Command them, command them, command them, command them, command them. Anywhere, wherever it is located in your Donde body. esté en tu cuerpo esa enfermedad, ordénale fuera. Continuez de commander à quelle que soit la substance, l'affliction de votre système. Wherever it is located in your body. Là où ils sont localisés, de sortir. Command them, command them, command them, command them. Ordénale fuera, donde quiera que esté de tu cuerpo, ordénale Command fuera. them, command them, command them, command them, command them out. Holy Ghost! Saint-Esprit. Espíritu Santo. Be healed in the name of Jesus. Sé sanado en el nombre de Jesús.
Be healed in the name of Jesus. Soyez guéris dans le nom de Jésus. Be healed in the name of Jesus. Sé sanado en el nombre de Be Jesús. healed in the name of Soyez Jesus. guéris dans le nom de Jésus. Be healed in the name of Sé Jesus. sanado en el nombre de Jesús. Be healed in the name of Jesus. Soyez guéris dans le nom de Jésus. I stretch my right hand to look at that disease Extiendo mi and to diestra deliver you, para to heal liberarte, you. para sanarte. I heal you in the name of Jesus. Dans ma main droite pour localiser cette maladie. I deliver you in the name of Pour Jesus. vous guérir et vous délivrer dans le nom de Be Jésus. delivered in the name of Jesus. Sé liberado en el nombre de Be Jesús. delivered in the name of Soyez Jesus. délivrés dans le nom de Jésus. Be healed. Sé sanado. Be Soyez healed. guéris. Be healed. Sé sanado. Be Sois healed. guéris. We have 5 minutes for the healing session. This is a great privilege for you. When we have arrived, I will let you know. Viewers at home, viewers Espectadores all over the world, de todo el mundo. where can you go from His Les spectateurs presence? du monde entier. I can sense God's healing in your life. Puedo ver sanidad de I Dios en sense tu God vida. touching you Vous pouvez sentir la guérison, le toucher de Dieu de in votre the vie. name of Jesus. En el nombre de Jesús. Be touched. Sé tocado. Be delivered in Dans the le name nom of de Jésus, Jesus. soyez touchés et délivrés. That affliction Esa aflicción be loose in the name of Jesus. sea soltada en el nombre de Jesús. That infirmity, Cette affliction, cette infirmité, wherever it is located, là où elle se trouve, that disease, that soit déliée dans le sickness, nom de Jésus. be healed in the name of Sé Jesus. sanado en el nombre de Jesús. I can see you be healed. Soyez guéris dans le nom de Jésus. Je vous Be vois être guéri. touched. Puedo verte siendo sano. Feel it, feel it, feel it, feel it, feel it. Je Begin vous vois to feel être it touché. right now. Sentez-le. I'm feeling it right now. I can sense it. You are healed. I can sense it. You are delivered. Begin to sense it, sense it, sense it, sense it. Empieza a sentir tu sanidad y tu liberación. Commencez à sentir votre In the guérison, name of Jesus votre Christ. délivrance dans le nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus En el Christ. nombre de Jesucristo. Begin to cover yourself with the blood of Jesus. Couvrez-vous avec le sang de Jésus. Cúbrete Cover con la yourself with the sangre de blood of Jesús. Jesus. Cover yourself with the blood of Jesus. Couvrez-vous avec le sang de Jésus. Cover yourself with the blood of Jesus. Cúbrete con la sangre de Jesús. Wherever it is located, the pain is pain of the past. Que soit la douleur du passé. Ese dolor es dolor del pasado. Affliction is affliction of the La past. aflicción es aflicción del pasado. You are set free. L'affliction, c'est l'affliction du passé. You Vous are êtes set libéré. free. Eres libre. You are set free. Vous êtes libéré. Right now, confess your freedom. Confess your Confiesa tu freedom. libertad. Confessez votre liberté. Confess your freedom. Confiesa tu libertad. Everyone that's under the influence of my voice, confess your freedom. Personne sous l'influence de ma voix, confessez votre liberté. I'm healed. Soy sano. I'm delivered. Soy liberado. I'm healed. Soy sano. I'm delivered. Je suis guéri, je suis I'm délivré. set free. Soy In the libre. name of Jesus. En el nombre de Jesús. I can hear Je suis you. libre dans le nom de Jésus-Christ. I can hear you. In Jesus Christ's name we pray. En el nombre de Jesucristo oramos. Rejoice, rejoice. Réjouissez-vous dans le nom de Jésus-Christ, nous avons prié. Check yourself, Regocíjate. check yourself. I can see you being set free. You with fibro, I can see you being set free. You with cancer, I can see you being set free. Diabetes, hypertension, HIV, any affliction, I can see you being set free. Puedo verte libre de toda Check aflicción. yourself, check yourself. Je vois être And libéré. confirm Vérifiez votre your corps et testimony. confirmez. Check yourself, I can see you being set free. Revísate In porque puedo Jesus' verte name, check libre. yourself. Viewer at home, Espectadores viewer en casa. all over the world, check yourself. Spectateurs, vérifiez votre I corps. see you being set free. Je vois être libéré. In the name of Jesus. Te veo libre en el nombre de In Jesús. the name of En el Jesus. nombre de Jesús. I can hear you in the name of Dans Jesus. le nom de Jésus-Christ.
Let me hear the voice of freedom in the name of Jesus. En el nombre de Jesús, déjame oír la voz de la libertad. Laissez-moi entendre la voix de la In the liberté. name of Jesus Dans le nom Christ. de Jésus-Christ. En el nombre de Let me hear Jesús, the voice of freedom. déjame oír la voz de tu libertad. Laissez-moi entendre la voix de la liberté. The voice of joy. La voz del gozo. La voix de la joie. The voice of liberty. La voz de la libertad. La voix de la liberté. Rejoice. Regocíjate. Hallelujah. Right now, represent your nation and those nations that are in a trouble zone. Represent them, whatever you have with you. Right now, let us pray. God, intervention. Pide la intervención de Dios en tu God, país. intervention. L'intervention de Dieu. God, intervention. Intervención de Dios sobre tu país. God, intervention. L'intervention de Dieu sur votre Open pays. your lips. Bring your nation to the presence of God. Pon tu nación en la God, presencia de Dios. intervention. Intervención de Dios, ora. God, intervention. Intervention divine sur votre nation. God, intervention. Intervención de Dios. Every idolatry, God, intervention. Toda idolatría, intervención de Dios. Corruption practices, Idolatrie, God, intervention. corruption, l'intervention divine. Misrule, misjudge, Malos manejos, mal gobierno. God, intervention. Intervención de Dios. Killing, stealing, destruction, God, intervention. Voler et détruire, l'intervention divine. Robo, muerte y destrucción. Pide intervención de Dios. In Jesus Christ's name we pray. Dans le nom de Jésus-Christ, nous avons prié. En el nombre de Jesús Rejoice. oramos. Regocíjate. Let your spirit speak to you that you are free. Do you want to hear God's message to you? Do you want to hear from God? The way out for you has come. La salida para ti ha llegado. La solution pour vous est arrivée. Tell your neighbor the way out for me Dites-le à has votre come. voisin. Dile a tu vecino, la salida para mí ha llegado. Tell your neighbor the way out for me has come. Dites-le à votre voisin, la solution pour moi est arrivée. Tell your neighbor the way out for me has come. Dile a tu vecino, la salida para mí ha llegado. I can hear you No puedo oírte. again and De again, nuevo, again and again, la salida para mí ha llegado. again and again. La solution pour moi est arrivée. Rejoice. Réjouissez-vous. Regocíjate. Right now, the only way to maintain your life with Jesus is to accept salvation. Salvation is maintenance. Le salut, So c'est for la those of us that are here, knowing Jesus for the first time, you are knowing the Lord for the first time, or you are just coming here today to rededicate yourself, your relationship in the past somehow, but you are here for the dedication. Open your lips and say after me, Lord Jesus. Señor Jesús. With all your Señor heart, Jésus. say it with me. tout votre cœur. Lord Jesus. Señor Jesús. Seigneur You must Jésus, mean it. You must mean it. You must mean it. When I say you must mean it, you must say this with all your heart, as if your life depends on saying it. Are you there? Lord Jesus, Seigneur Jésus, Con todo tu corazón di, Señor Jesús, I'm a sinner. je suis un pécheur, soy un pecador.
Come into my heart. Viens dans mon cœur. Ven a mi corazón. Wash me with your precious Lave-moi dans blood. ton sang précieux. Lávame con tu sangre Save preciosa. my soul. Sauve mon âme. Salva mi alma. Thank you, Lord, Merci Seigneur. Gracias, Señor, for dying in my place. Tu es mort pour moi. por morir en mi And lugar. thank you for the salvation of my soul. Merci pour le salut de mon âme. Gracias por salvar mi alma. Lord Jesus, Seigneur Jésus, Señor make Jesús, me your channel. fais de moi un canal Your channel of shining light. de lumière. tu canal de luz brillante. Where there's darkness, Là où il y a les ténèbres, Donde hay oscuridad, make me your channel. de moi un canal Your tu canal. channel of pardon. de pardon. Canal de perdón. Where there's hurt, Là où il y a la douleur, Donde hay make me daño, a channel. un canal tu A canal. channel of love. d'amour. Canal de amor. Where there's hate, Là où il y a la haine, Donde hay odio. Lord Jesus, Seigneur Jésus, Señor make me Jesús, a channel. de moi un canal tu A canal. channel of obedience. d'obéissance. Canal de obediencia. Where there's disobedience. Là où il y a la désobéissance. Donde hay Thank you, desobediencia. Lord. Gracias, Señor. In Merci Jesus Seigneur, dans le Christ. nom de Jésus-Christ. En el nombre de Jesús. You believe it? Let us see your hand. Si lo crees, déjame ver tu mano. You believe from today you are a channel of love. Anywhere you are a channel À of partir love. d'aujourd'hui, là où vous allez, vous êtes un canal d'amour. Anywhere you are agent of love. Eres un canal de You amor. believe it? ¿Lo crees? Channel of shining light. Canal de You lumière, believe it? Canal de luz brillante. Channel of pardon. canal de pardon. Channel of forgiveness. Canal de You perdón. believe it? Let us see your hand. Par vos mains si vous le croyez. Si lo crees, déjame ver tu mano. I want to hear your voice. Tell your neighbor all over the world, I'm a channel of love. Dile a tu vecino, soy un canal de amor. Where there's hate, À votre voisin, je suis canal d'amour. Là où I'm il y a a haine. channel of shining light. Soy un canal de luz Where brillante. there's darkness, Donde hay oscuridad. I'm a channel, Le canal de lumière, là où il y a a les channel ténèbres. of obedience. L'obéissance, là où il y a Where la there's désobéissance. disobedience, I'm a channel of pardon, Soy un canal de perdón. channel of Un forgiveness. canal de perdón. Where there's hurt. Donde hay odio. Thank you, Jesus, for being your channel. Gracias, Jesús, por hacerme tu In canal. Jesus Christ. En el nombre de Jesús. Merci Seigneur de faire de moi un canal pour le nom de Jésus-Christ. Remember today's message. We are not like others. Why? Why you are not like others? Why? Why you are not like others? Now you are going back home. Why you are not like others? Because I forgive where it's impossible to forgive. Thank you. We are not like others because we forgive where it is impossible. So when someone hurts you, you forgive. Whether you are right or wrong, you forgive. Oh, tell your neighbor, we are not like others. I can hear you. And the grace we have, we are not like others. Your sickness is not like others. If you have cancer, your cancer is not like others. You have whatever challenge, your challenge is not like others. Your challenge is to improve you. It's not to impair you, but to improve you. To strengthen your desire and your desire for God. This is just the purpose of the challenge. But the challenge of others is to destroy them. We are not like others. Tell your neighbor. I can hear you. No eres como los demás. Now you are going back now. You are going back home. You are not like others. Don't compare yourself with others. They dress this way, you want to dress that way. They play hair this way, you want to play hair that way. They dance this way, you want to dance this way. You are not like others. So don't compare yourself. Stop comparing yourself to others because you are not like others. Tell your neighbor. Ne vous comparez pas aux autres parce que vous n'êtes pas comme les autres. Stop comparing your challenges to others No compares tus desafíos con los de los because you are demás. not like others. Porque no eres como los demás. Stop looking like others
because you are not like other. Arrêtez de ressembler aux autres parce qu'on So n'est pas take comme note les of autres. this. God bless you. Hallelujah. I'm at your service, and I know that many people that are expecting me to reach them. Because, hallelujah, listen. Yes, because it's not in the street. It's not in the market. You can't find it. You can only find it by grace. Tell your neighbor, money water can only be found by grace. I will leave the rest for you. Thank you, evangelist. Good morning, church. My name is Emmanuel from Liberia. I have not been seeing my message for some months now, but when the man of God was praying, I just heard that sound in my stomach and I started menstruating. Praise the able name